Pan ath Gruff Rhys ar daith yn ddiweddar, ar ôl rhyddhau ei grynodesg gyntaf yr atal genhedlaeth, roedd yna un lleoliad addas iawn ar gyfer y noson agoriadol. Ond nid canwr y super furry animals ydy'r unig gerddor amlwg sy'n hannu o ddyffryn Ogwen. Heno, mewn rhifin arbennig o'r sioe gelf, gawn ni fwy o hanes, Pesda Roc. Sy'n dafarn yr 80au cynnar I lwyddiant rhyngwladol y Super Furry Animals heddiw, mae yna un ffactor cyson, Les Morrisson, cynhyrchydd, perchenog stiwdio, cyfansoddwr a rwan perchenog caffi. Un fi'n cydweithio'n agos o Les am flynyddoedd ydy Hefyn Huws, ac yn yr 80au cynnar roedd y ddau yn gydaelodau o'r grŵp Offspring. Gathen ni single of the week ar Radio 1, a John Peel session. Ac our DJs, mae gyd yn gofyn I John Peel, who's this Offspring, where did you get hold of that? Ac wedyn, of course, ddoth yr A&R, Cwmni a recordio wedyn. A dwi'n cofio fi rhwng ni a Blamonge am y contract ma yn ôl y person A&R ma. Ond fel o hyn yn digwydd, nath o Sean oedd yn y band, nath o adael I gario mai yna fel Maffia. Nath Alan, y gitarist, mynd yn hollol paranoid efo'r contract. A nath y band jyst chwalu, ebyn diwa, jyst fi a Les oedd ar ôl, lly. Yn 1987, sefydlodd Les Morrisson stiwdio recordio o dan safle presennol Caffi Fitzpatrick's ar stryd fawr Bethesda. Si penderfynu, oedd gynnu fi stwff mae gyd. So nes I rhoi dweud pwy bynnag sy'n recordio, gyda nhw'n gwneud am ddim, os yn meddwl gwneud rhywbeth. So nes I rhoi bob un o'n hyn. Dros y degawd nesaf, mi elwodd cannoedd o gerddorion o heilioni Les Morrisson, wrth fanteisio ar dylera unigryw, Studio Les. Les oedd yr cynhyrchydd a peiriannydd gynta I mi, a sawl un arall yn Bethesda weithio fo. Ond oeddwn ni'n nabod o blynyddoedd cyn gweithio, so oedd yr disgyn I mewn I weithio fo yn rhywbeth cyffyrddus iawn I wneud. Ac sech ti'n gorfod darfod, brawddiga, bron, oedd o jyst mewn tiwn efo be oeddech chi'n trio ddeud. Gyda lansiad y cwt yma yn Llanfairfechan, mae Les rwan yn cyfuno'r swydd newydd gyda'i waith arall, yn teithio'r byd fel technegydd gitar gyda'r Super Furry Animals. Roedd Les cychwyn gweithio o'r Super Furry Animals, achos oedd yn troi fyny bod man beth bynnag. Os mae mor brydfrydig am gerddoriaeth a cefnogi pobl leol. Oedd yn pan o'n I chwilio am rhywun I deithio fyny. Helpu ni efo beth o technegol. Oedd yn haws rhaid gwadd rhywun. Oedd yn mwynhau teithio ac yn mwynhau cyrraedd. Oedd ni'n chwarae'r un lle a Carl Santana unwaith. Nath Les weld enw Carl Santana ar y drws. A'r peth cyntaf nethon ni oedd rhedeg I ffwr. Achos oedd yn arglwydd mawr lwy pwysig yma. Oedd peth cyntaf oedd Les oedd clocio'r drws. A cyflwyno hyn. A wedyn neu ffrindiau efo Carl Santana wedyn dod o fo I gyfarfod ni. Dwi'n meddwl prif gyfraniad Les tuag at yr sîn gerddorol ma'n Bethesda. Oedd I agwedd o tuag at cael pethau di wneud. Sef, snad ni di gychwyn, ti'n mynd I gyrraedd yna. Ac oedd o'n bendant yn gyfrifol am godi
sawl band oedd ar ei penola a just cicio yna lawr ar A5. Coffi Pawb oedd y grŵp ddaeth â Gruff Rhys i amlygrwydd am y tro cyntaf, ond gwawriodd i yrfa fel drymiwr i'r grŵp machlyd. Fodd y bos. Fodd gath gitar cyntaf, dwi'n meddwl. O gamp. Fi. Aled Jelly Beans. Gruff Rhys, e? Ti'n abod Gruff Rhys, dwi'n? A Andrew Roberts. Dau gitar un fas. Mae'r canwr. Roeddwn i'n chwarae bob penwythnos blan. Roedd Neil Roberts yn gweithio'n chwarael ac oedd o'n prynu fan. Dyn ni'n synnu mi rownd yn y fan. Ond oedd Gruff oedd o'n eisiau nid o a bod yn dda a fyddwn oedd ymlaen i wneud a Coffi Pawb. Efo boi arach, Rodri. Rodri, efo ni am sbel. Byddwn i'n gychwyn i ffwrdd. Gath Gruff y shorts ro, ti'n gorau canig, so llian allan o'n ni. Ond o'n chwarae gitar fyd, ond ar ôl chydig o fuso o'n chwarae. Nethon ni gorau darbwyllio fo i beidio chwarae'r gitar. Pa o beth da chi wedi dod yma heddiw? 5 milltir. Pam? Achos ydyn ni'n gogwerthu taps. Pa taps? Ffec o fi pawb. O. Ffa Coffi Pawb ydy enw'r tap, ydy enw'r grŵp sy'n ar y tap. O, oedd. Grŵp Cymraeg felly? Ie. Yeah. Efo, mae wedi cael ei sylladdu neis, ydy Ffa Coffi Pawb. Mae gen i ffeisydd ar fy mhane, sy'n gyrru neg y sy'n o'n cyr. Dwi'n ei ddigo nhw a fyrraddio, bod i ddiau am hane. Pwy sy'n cefo cyrddoriaeth wedi cael hwyl, dwi'n meddwl. Ac oedd Coffi Pawb wedi cael lot o hwyl. Oeddwn ni'n ddifrifol iawn am beth oeddwn ni'n recordio. Ond oedd gennym ni'n llawer offer, a oeddwn ni beth yn ymarfer. Dyn yn fyw, so weithiau sy'n ei chwarae dda, weithiau sy'n ei effernol. Oedd gyfnod eitha gwallgo. Mae menter gymunedol Cwmni Tabernacl bellach yn trefnu gwyl Pesda Roc bach, ac mae yna gynlluniau ar y gweill ar gyfer CD aml gyfrannog o'r enw Pesda Roc. Dwi wedi rhoi deadline i bawb o fisio nhw fewn erbyn diwan Mehefin, os dyn nhw'n cyfrannu. So felly fydda rhaid y CD yn ei gilydd yn yr wsnos gyntaf yna adra a gyrru'n promo i radio sy'n degynnu, so fydda di fod ar y radio yn ddis gyfa cyn Steddfod hefyd. Pam felly fod Dyffryn Ogwen wedi cynhyrchu cymaint o gerddorion ar hyd y blynyddoedd? I ddefnyddio strydau pyr wrth o Belenira, mae lot o gerddorion wedi bod yn yr ardal. Mae rhaid oedd ddisbrydoli cenedlaeth y maffia, hyd yn oed.